asema na nipa ntie arrogance ene de eduru ba bia ere yeduri raging ha mo hu sa metu me nan ko single constituency akoka kire obi se yento aba ma candidate bi mu hu ye mo amene mo tena da mu kura di mo sa me fro obi se to aba ma particular candidate but the binum de me din ko ye campaign wie ye no omo wie ye no na ma konkran Abronye no na Agyapong campaign ayere ba no kura ne se omo ba mo ho campaign omo se Abronye ne soma mo omo se Abronye ne soma se ye meye campaign ko meboa yesa mo di ho adanse ye se ma miema no amfro obi a sa nkrofo no so omo ye sa di me din ba ayero kina omo beba mo ho but this time no omo ye ma me buafu na mom mo obi nkodi obi atem ukodi do obi atem wie na so wia wo se yankoye a unity I mean say unity no ayi mo ana mo kreti Professor Makwe report o se ye kwa abato a ensem aye ka no eno na no andisi fo ye re eyusutie na mom wo ya propaganda na obi be yi ano dia entena social media say wo di ni panatem na wo wia wa bakasa memfa wadamfo